Tahu nggak sih, jutaan kuman yang menempel di tangan kamu bisa menyebabkan berbagai macam penyakit. Biasakan mencuci tangan dengan air mengalir dan juga sabun. Langkah-langkahnya, yang pertama, telapak tangan. Gosok kedua telapak tangan. Yang kedua, gosok punggung dan sela-sela jari sisi luar tangan kiri dan juga sebaliknya. Ketiga, gosok sela-sela jari bagian dalam. Yang keempat, kunci jari-jari sisi dalam dari kedua tangan. Yang kelima, gosok ibu jari tangan kiri dan berputar dalam genggaman tangan kanan dan lakukan sebaliknya. Yang keenam, rapatkan ujung jari tangan kanan dan gosokkan pada telapak tangan kiri. Dan yang terakhir, bersihkan kedua pergelangan tangan secara bergantian dengan gerakan memutar. Dan setelah itu, keringkan kedua tangan dan tutup keran dengan sikut atau bekas kertas tisu yang masih di tangan. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sipesikap ukurta i bas kita megiken Kata Dibata i bas kebaktin Jumat si Mbelin enda, ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur bandu, Tuhan, i bas keleng atendu si mbelin, si tetap nemani kegeluhen kami, ngarak-ngarak kami i bas kerina perdalanen geluh kami bas doni enda. I tengah-tengah jabu-jabu kami nari kerinana, Tuhan, ersembah kami man bandu, tetap ertedeh ate megiken katandu si badia. Ngerana Kam man kami kerina, Bapa. Kuasai pusuh peraten kami, i bas kami megiken ras ndalanken katandu. KemahenNdu si nehken katandu pe, la lit gegeh i bas ia. Ajari kemahenNdu, pasu-pasu Kam ia i bas nuriken kebenaren sura-sura Tuhan. Gelah kerina kami anak-anakNdu, i bas megiken ras ndalanken katandu, ngasup tetap kami ersaksi kerna kiniulin Dibata. Bujur Bapa, dengkehken kami ras pertoton kami enda, i bas Kristus reh kami man bandu. Amin. Mari sidengkehken Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas kebaktinta Jumat si Mbelin enda, tersurat i bas Matius 27 ayat 45 seh 56. Bagenda Kata Dibata. Jesus mate. Mulai ciger gelap kerina negeri e, 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 keraben serko Jesus alu sora megang, nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Jesus e, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang, icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen ntah reh kin Elia e mulahi ia." Sekali nari serko Jesus, jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton, i das nari seh ku teruh. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, jenari kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket ia ku Jerusalem, i je nterem kalak ngidah ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari, dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Sibar jenda me Kata Dibata. Perpulungen kekelengen Tuhan, mperingeti wari Jumat si Mbelin, mpersingeti kita mulihi gelah tetap nginget ras ngejapken keleng ate Dibata. Si inget, Ia enggo nggit ngenanami kiniseran, mate guna nebusi dosa-dosanta, si seharusna kita nge lit i bas kayu persilang e, si ngenanami kiniseran e, erkite-kiteken dosanta, tapi enggo igancihken Tuhan Yesus. Jumat si Mbelin e me inti kiniteken selaku kalak Kristen seh ku bas Paskah. Kematen si arus sidalani manusia enggo igancihken Tuhan Yesus, itebusina kita arah darehNa i bas kematen. Bage pe kekekenNa enggo ncidahken maka Ia labo manusia biasa, tapi Ia me Dibata si ngasup naluken kematen e. Perpulungen kekelengen Tuhan, kenca Tuhan Yesus isalibken i kayu persilang, lit piga-piga hal si mejin, piga-piga hal si terjadi tupung Ia isalibken. Tanda-tanda si teridah e, e me kap, si pemena, mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Tanda si pemena e, e me kap kegelapen. Kegelapen e me tanda rawa Dibata, kehadiren Dibata i bas Ia nehken penghakimen. Martin Luther pernah ngataken, "Kegelapen, awan tebal, dan asap menunjukkan ketersembunyian Allah. Allah menyembunyikan diri-Nya karena pemberontakan dan dosa manusia." Bage ka me i bas peristiwa penyalipen Kristus. Keberdosan manusia si pang menghukum, makuken Anak Dibata i kayu persilang, ras uga beratna ukumen e, e me si itanggung Yesus Kristus, si erbahanca alam pun memperlihatken, encidahken kai si igejapken Dibata. Dibata murka sekaligus berduka karena kebobrokan, kedegilan hati manusia. Tanda si debanna e me kap, kira-kira jam 3 keraben serko Jesus alu sora si megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Si ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Kai maksudna enda? Dia harus mengambil posisi kita semua, posisi kita yang ditinggalkan oleh Tuhan. Ia itadingken Dibata, gelah kita banci dikembalikan kepada relasi si benar ras Dibata. Sora serkona e banci sigejapken, maka tempa-tempa ia enggo itadingken Dibata Bapa. Kata si belasken Jesus enda pe, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka Aku itadingkenNdu?" E me penggenapen Masmur Daud, Masmur 22 ayat 2. Daud merasa bahwa semua telah meninggalkan dia, menginginkan kematiannya. Musuh-musuhna nggombang-nggombangi ia, lanai lit si nampati ia. Si paling hancur hatinya adalah bahwa dia merasa Tuhan sudah meninggalkan dia. Perasaan hampa, perasaan kosong, sepi, dan hancur si ialami Daud i bas ia ngalaken perben si mberat e. Ternyata di atas kayu persilang pe perasaan Daud e menggambarkan apa perasaan Yesus. Kai si irasaken Yesus i bas kayu persilang? Para musuh seolah-olah menang. Mereka menghina dengan sangat kejam. Tapi si paling menghancurkan hati Jesus adalah karena Allahnya meninggalkan dia. E maka serko ia, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka Aku itadingkenNdu?" Kalak si megiken sora serko Tuhan Yesus erpengakap maka Jesus ngelebuh Elia. Sekalak prajurit muat bunga karang icelupkenna ku anggur si macem ras idudurkenna ku babah Jesus. Sekali nari serko Jesus, je keri kesahna. Johanes 19 ayat 30 ikataken, ope mutus kesahna, ikataken Jesus enggo dung. Adi bahasa Junani, tetelestai, sada kata serko si ncidahken kemenangen, sudah selesai, enggo dung. Alu kematenNa secara manusia enggo igenapi, idungiNa dahinNa nebusi dosa manusia. Tanda si debanna si idah e me kap, merigat kire-kire Rumah Pertoton i datas nari seh ku teruh, ertina maka lanai lit pembatas, penghalang antara ruang si badia ras ruang si badiana kal. Jalan menuju Tuhan telah terbuka arah kematen Yesus Kristus. Dosa-dosa si menghalangi kita reh ndahi Dibata enggo isuciken, enggo ibadiaken Yesus arah darehNa mambur i kayu persilang. Dibata enggo meruntuhken tembok penghalang guna banci kita reh ndahi Ia. Kematen Yesus Kristus erbahanca kita banci jumpa ras Dibata Bapa. Bage pe tanda seterusna si idah. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Ertina e me kap, alu kematen Jesus, enggo ibukaken kegeluhen si mbaru si la erkeri-kerin, erkiteken dosa enggo itebusi Jesus. Nggit Jesus mate, e me tanda keleng ate Dibata man banta. Mengerikan tapi sekaligus penuh kasih. Perwira-perwira ras prajurit-prajurit si erjaga i je, e me jadi saksi kerna kai si terjadi i bas peristiwa penyaliban Yesus Kristus. Nina prajurit-prajurit e, "Tuhu-tuhu Ia Anak Dibata." E me kesaksin uga kuasa Dibata i bas Yesus Kristus. Arah ogenta pe ipersingeti mulihi, uga kita si tek man Dibata i bas Yesus Kristus enggo banci bengket ku bas ingan si badiana kal, arah kire-kire si mbaru, e me Yesus Kristus. E maka sipakekenlah kesempaten e guna mpedeher dirinta ras Dibata. Siah-iahen kita, reh kita ku Ia, lanai lit si membatasi kita jumpa ras Dibata. Jesus enggo nggantiken kita i bas ndalani ukumen si arusna kita ndalanisa. Enda me tanda keleng ate Dibata. Johanes 3 ayat 16. Perban bage keleng ate Dibata doni enda, iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah la kita bene, tapi ndatken kegeluhen si rasa lalap si la erkeri-kerin. I bas Ia ndalani ukumen si seh kal beratna e, kiniseran si inanamiNa e, maka i je me kita ndatken keselamaten. Kekelengen Tuhan, kita i bas wari enda, i bas kebaktin Jumat si Mbelin enda, ibabai kita guna nggejapken kiniseran Tuhan Yesus. Setiap langkah yang kita ambil, setiap napas yang kita hirup, i je sigejapken min, siinget uga Dibata enggo nelamatken kita. Mari kita ingat selalu perbuatan-perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita. Ras e me jadi kesaksinta ndalani kegeluhenta. Ngusih Kristus e jadi karakter kegeluhenta. Kekelengen Tuhan. I bas ogenta Heber 10 ayat 24. Marilah sisampat-sampaten kita, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken kai si mehuli kerna sura-sura Dibata. E tanggung jawabta i bas nggejapken kiniseran Tuhan Yesus. Kekelengen Tuhan, i bas situasinta paksa genduari e, kiniseran-kiniseran si inanami kita, si ihadapi kita, seh maka bagenda kita enggo pulung i rumah, i bas jabunta, i bas ngelakoken kebaktin-kebaktinta. Kekelengen Tuhan, kiniseran e adi ibandingken ras kiniseran Tuhan Yesus, lenga kai pe. E maka ola kita mundur, ola sirangi Dibata. Tetaplah kita mengandalken Tuhan. Tetaplah kita ernalem man Tuhan. I bas kiniseran e pe tetap teridah kesaksinta, persadanta ras Dibata. E maka i bas wari Jumat si Mbelin enda, temanta, "Eli, Eli, lama sabatani?" E ncidahken uga Kristus nggejapken kiniseran e erkiteken dosa-dosanta. Enda me jadi tanggung jawabta. I bas Kristus nggejapken kiniseranta, kita pe sigejapken maka arah kiniseran e kita enggo terkelin. Mari dage sisaksiken i bas kegeluhenta. Gia erbage-bage kiniseran, erbage-bage perbeben, erbage-bage tantangen kegeluhen, la mundur kinitekenta, reh gegehna kita ernalem man Tuhan, reh paguhna si cikep keleng ate Dibata e, reh paguhna kita ernalem erpengendes man Dibata. Terpuji Tuhan, mejuah-juah kita kerina. Salam sehat, semangat, terpuji Tuhan, dame geluhta. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begiken kami. IpersingetinNdu kami, Bapa, uga kiniseran Yesus Kristus i bas mersan kayu persilang, i bas maba dosa kami, nebusi kami si enggo ersalah enda. Tuhan, ajari kami i bas nginget kiniseran Kristus e, e ka me jadi gegeh kami i bas ngalaken kiniseran-kiniseran i tengah-tengah doni enda, terlebih-lebih i bas paksa si genduari enda, kiniseran si mberat inanami kami, igejapken kami i bas ngalaken wabah virus corona enda. E maka Bapa, i tengah-tengah jabu-jabu kami nari kerinana, tetap kami ernalem man baNdu, kuasai dingen pegegehi kami kerina anak-anakNdu ndalani kegeluhen i bas perbeben paksa enda. Tek kami, Bapa, kuasaNdu si mbelin mpengasup kami, mpegegehi kami menang i bas ngalaken kerina situasi perbeben kiniseran i bas doni enda. Dengkehken kami, Bapa, reh kami ku Kam, i bas Yesus Kristus, si nggit mate guna kami, gelah kami terkelin i bas keleng ate Tuhan. Amin.